Joyeux anniversaire, Ben-Tech. Joyeux anniversaire. Oh merde, c'est super cool les mecs. Oh putain, j'étais pas au courant quoi, c'était... Oh. Eh vous savez, mais j'ai une super histoire là par rapport au jeu d'anniversaire en fait. Il y a un truc avec la Warner... Oh non mais c'est bon là. Eh mais non mais revenez les gars. C'est super intéressant. T'offrirai Salut les oreilles! Aujourd'hui, je vais vous parler d'une chanson toute simple dans nos vies et que le monde entier connaît par cœur. Joyeux anniversaire! Cette chanson toute anodine qui sert souvent à honorer quelqu'un et qui marque très régulièrement l'arrivée du gâteau, a elle aussi une histoire et qui est à l'origine d'un brouhaha juridique conséquent. L'origine de Happy Birthday to You, Yes, It's Again la faute des Américains, remonte à la moitié du 19e siècle quand deux sœurs, Patty et Mildred G. Hill, inventèrent une chanson pour leur classe d'enfants dans le Kentucky. Cette chanson, Good Morning to All, fut publiée en 1893 dans leur livre de chant Song Stories for Kindergarten, car ces deux frangines étaient très attachées à une pédagogie par le chant. Maintenant on va faire ses devoirs. Oh non. Cependant, de nombreuses personnes pensent que les sœurs Hill ont vraisemblablement copié la mélodie et l'idée des paroles sur de nombreuses chansons de l'époque. Les chansons similaires antérieures incluent notamment Happy Greetings to All de Horace Waters, Good Night to You All en 1858 et Happy New Year to All en 1875. Les paroles et les mélodies de ces chansons sont d'ailleurs aujourd'hui du domaine public. Pourquoi je vous dis ça? Vous allez voir. Les jeunes élèves des sœurs Hill ont tellement apprécié cette version de Good Morning to All qu'ils ont commencé à la chanter spontanément dans leur fête d'anniversaire lorsque l'invité arrivait. En 1924, Robert Coleman inclut Good Morning to All dans un livret spécial de chants d'anniversaire en inscrivant en deuxième couplet les fameuses paroles du joyeux anniversaire. Happy Birthday to You est né. En 1935, Happy Birthday to You passait sous la protection des droits d'auteur en tant qu'un travail commandé par The Sony Company au nom de Preston Ware Orwell. L'entreprise a ensuite été vendue à la société Time Warner pour la somme de 15 millions de dollars américains, la valeur du chant Joyeux anniversaire étant estimée à 5 millions de dollars. Oui, la Warner Bros. Bugs Bunny et compagnie, tout ça. Et depuis, l'entreprise maintient fermement que la chanson Happy Birthday to You ne peut être chantée en public sans devoir une redevance. Cela comprend l'usage dans un film, à la télévision, à la radio, dans un lieu public, et dans un groupe dont une part significative de l'audience ne fait pas partie du cercle familial. Joyeux anniversaire. Joyeux Bonjour, Maître Darius Smithson, avocat de Warner Bros. Vous nous devez 8 290 000 $. Mis à part la séparation en deux de la première note de la mélodie Good Morning to All pour s'adapter aux deux syllabes de Happy Birthday to You, les deux mélodies des deux chansons sont identiques. De nombreuses personnes remettent en question la validité de la protection des droits d'auteur faite par la Warner, notamment, on l'a vu, parce que la mélodie et les paroles sont probablement copiées sur des chansons de l'époque, et parce que les paroles ont aussi été improvisées par un groupe d'enfants de 5 à 6 ans qui n'ont probablement jamais reçu de dédommagement. On veut des bonbons! On veut des bonbons! La chanson devrait dans tous les cas passer dans le domaine public en 2030! Cette chanson a malgré tout été traduite dans pas moins de 32 langues. Vous me le chantez en quoi là? En espéranto. En raison du problème de droit d'auteur, les réalisateurs montrent rarement une interprétation complète de Happy Birthday to You dans leurs films et séries, la remplaçant régulièrement par la chanson du domaine public For is a jolly good fellow, soit en évitant totalement la chanson. La chanson était cependant librement utilisée avant le dépôt de la demande de protection, comme par exemple dans le dessin animé Bosco's Party de 1932, réalisé par les frères Warner, où un chœur d'animaux chante la chanson par 2 fois. En 1955, Igor Stravinsky a adapté une variation de la chanson appelée Greeting Prelude pour fêter le 80e anniversaire de Pierre Monteux. Le compositeur russe a révélé qu'il n'avait entendu cette chanson que 5 ans auparavant, lorsque, en répétition dans son orchestre, il avait entendu certains musiciens interpréter la chanson en l'honneur d'une naissance récente parmi les membres de l'orchestre.
L'une des plus célèbres interprétations de cette chanson est celle de Marilyn Monroe en mai 1962, Happy Birthday to You, Mr. President, à l'occasion de l'anniversaire du président américain John Fitzgerald Kennedy. La chanson a également été interprétée dans l'espace par l'équipage de la mission Apollo 9 le 8 mars 1969, alors qu'ils étaient en orbite de la Terre. Vers l'infini et au-delà! Bref, une si petite chanson, une si grande importance dans nos vies, nous la chantons pas moins d'une 40aine de fois par an en moyenne. Et elle fait partie de ces chansons très simples à apprendre au point qu'on puisse en parler de patrimoine inné, que nous portons depuis l'enfance jusqu'à nos derniers instants. Joyeux anniversaire donc à toutes les personnes dont ce sera l'anniversaire, et moi je m'en vais manger mon gâteau. Joyeux anniversaire, heureux anniversaire, tous nos vœux sont sincères pour ton anniversaire. Non mais c'est bon, revenez, j'arrête. C'est bien parce que c'est toi et que c'est ton anniversaire. Ouais, voilà. Allez, Allez, sortez. sortez. Oh c'est marrant, vous savez pourquoi ça fait un sol à 900 Hz en fait?